Khristu sungah kong it thuzui nu le pa a kuamah peuh, tuni pen leitung bupin Christmas pawi, lungdam pawi i bawl ni ahi hi. Hih sungah eite in i sim Lai Siangtho in Johan a lian 1, a neu 1 pan 18na ciang ahi hi. Hih Christmas tawh kisai in ah koi dan in ah hong piang a, koi dan kibawl hiam cihte tuni tawmkhat ngaihsun khawm ni. Christmas a kibawlna pen a kipat cil pawi a hong bawlsak pen Pope Julius khatna, Pope a sep kum in ah AD 337 panin ah 352 ciang a sem ahi hi. Hih Pope Julius khatna in December 25 ni Christmas ni bawl ding ci-in ah hong ciaptehsak hi. Tua khit ciangin ah Pope Julius khatna i zalaih ahi Pope Liberius in ah AD 353 kumin hih Christmas pawi pen leitung bupin i bawl ding, December 25 ni-a i bawl dingin ah hong tangko sawnsawn hi. Tuate hangin ah tuni ciang dong leitung bup ah Christmas pawi tuni December 25 ni-a i bawlna thute ahi hi. Lai Siangtho sungah Christmas pawi cih om lo a, ahi zongin ah Topa Jesu i suah pawi pen pawlpi in ah hih hong bawlsak ahi hi. Pawlpi in bang hangin bawlsak ahi hiam? Tuni i lungngai i lungdam Lai Siangtho sungah thu in mihing hong suak hi, eite lakah a om hi cih pen eite in i phawk nading, eite tawh omkhawm thu ahi Emmanuel, Pasian eite tawh omkhawm hi cih, Pasian mihing hong suak hi, mihing hong pai in ah eite lakah a om hi, eite hong gum ding, hong tankhia dingin ah mihing suakna hong la hi. Eite khuamial sungah om nawn loin khuavak taktak ahi Jesu nung i zuih ding hong deihsakna tawh hih pawite a kibawl ahi hi. Ahih leh hih Christmas pawi in ah eite lungdam pawi ci-in ah i gen hi. Hih Christmas pawi in i lungdam takpi hiam? I lungdam takpina pen a pulang pan maw, a sung pan maw cih kingaihsun kik ni. A putham lungdamna ahih leh tua pen man nai lo a, a sung panin ah hong paikhia lungdamna ahih leh tua Christmas man taktak ahi pan ding hi. A pulang pan lungdamna, lungnopnate in bang hiam? Mite maipha zonna, nek le dawn tawh nopna, lasakna ciang bek tawh lungnopna zonna, tuate in ah Christmas i deihna taktak hi lo a, a sunglam panin ah hong paikhia lungnopna in, upna pan a hong paikhia, leitung mawhnei mi ka hih hangin ah kei a dingin Honpa Gunpa Pasian mihing suakna hong la hi cih tua i up takpi, tua pen lungnopna le lungdamna man taktak ahi hi. Christmas pawi ni in ah a sung pan a hong paikhia, i sung pan a hong paikhia lungdamna i hih ding tua thupi hi. Tua i sung panin a hong paikhia lungnopna i ngah nadingin ah lungsim hoihnate i neih ding, thuman thudik tawh i nuntak ding, mite gensia lo ding, kiniamkhiatna neih ding, mite tungah itna lak ding. Bang hang hiam cih leh hih mihing suakna hong la Topa Jesu i thu in bang hiam? Pasian in eite hong itna le hong hehpihna, hong lakna ahih mah bangin eite in zong itna le mite tungah hehpihnate a lak kik ding cih lungsimte i neih ciangin ah tua pen ei a ding tuni i bawl Christmas pen a man taktak Christmas hong suak ding a, tua mah bangin ah Pasian in zong eite i bawlna tungtawn, i lungsim tungtawn, i upna tungtawn in ah Christmas thupha, lungdamna, lungnopna thupha hong pia pan ding ahi hi. Ute naute aw, thu in mihing hong suak a eite lakah om hi a cih mah bangin tua pen phawk in den, nei den ni. Christmas ciang bekah hi lo in ah i nuntakna tawntungah, i leitung nuntakna a bei dongin ah Pasian in kei tawh omkhawm Pasian ahi cih pen kiphawk zo den leng mawhna panin ah eite i kidawm zo ding hi. Ka nuntakna in ah kei a hi lo a, Pasian a ahi hi. mawhnei mi ka hih zongin ah Pasian hong itna tawh a Tapa hong sawlin, hong suak, mihing suakna hong lasakin hong gumkhia hi cihte phawk den leng Pasian i hehpihna, Pasian i thuphate kithei semsem ding hi. Tua dan Pasian hong itna le amah hong hehpihnate i theih semsem ciangin ah, i kan semsem ciangin ah, i leitung lungsim deihnate zong kipaikhia zo semsem ding ahi hi. Nu le pate, eite in ah Christmas pawi pen eite in ah a thu bek tawh a bawl hi lo a, a diakdiak in ei Catholic te in ah Christmas pawi ni in ah siangtho pumpi i sangna in ah Topa Jesu eite sungah a thu bek hi lo in ah a taktak in ah hong suakna ahi hi. Tua hangin ah Christmas cih kammal a muzin i et kik ciangin ah koi pan pai hiam? Pawlkhatte in ah Topa Jesu le mipite, Christ le Mass, mipi kimuhkhopna ci hi. Tua man lo hi. I pawlpi in bawlsakna AD 336 lai in ah bawlsakna a deihna in ah Topa Jesu suah ni December 25 ni a kibawl Missa tua a deihna ahi hi. Kum 2000 lai Topa Jesu mihing suakna a lak mah bangin December 25 ni eite in biakinn pai-a siangtho pumpi i sangna in Topa Jesu eite sungah hong suak kik, eite kiangah hong pai kik cihna hong lakna ahi hi. Kong it thuzui nu le pate, hih Christmas sungin ah pawi in ah lungnopnate nei-in, itnate khat le khat kipia in i nuntak zawh nading hanciam ciat ni. Mawhnate kimaisak ni. Itnate kilak ni. Khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.